Itu ada cerita, ada seorang Habib Alim ditanya, Habib saya ini punya teman, ketika saya kaya mereka sering ke saya, ketika saya miskin enggak. Teman seperti itu baik apa enggak? Jawab Habib itu lucu. Yang jelas kehendak Allah seperti itu baik. Itu kehendak Allah di seluruh dunia. Umumnya wong nak lagi mulya, jabat, suku marak, naik melarat, gak marak. Iku apik. Lah kok apik piye? Beb itu kan gak setia. Kowe sugih didelok kancaku keren. Lah nek melarat go delok-delokan ki ora isin. akhirnya alhamdulillah beb bener. Bismillahirrahmanirrahim. Ifja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idzaghatil absar wa balaghatil qulubul hanajir wa balaghatil qulubul hanajir wa tadhunnuna billahi dzununa hunalika betuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan syadida. Ifja'u nalikane padha ngepung sapa kafir-kafir kabeh. Ya, wonten kafir Quraisy, wonten tiyang Yahudi, wonten tiyang Nasrani. Ngepung kum ing sira kabeh min fawqikum saking sisi dhuwur sira kabeh. Orang-orang kafir sing koalisi niku ngepung Rasulullah lan para sahabat saka sisi atas, wa min asfala lan saking sisi sing luwih ngisor mingkum saking sira kabeh. Maknane min a'lal wadi saking dhuwur-dhuwure jurang wa asfalihi lan ngisor-ngisore jurang. Minal masyriqi saking sisi wetan wal maghribi lan sisi kulon. Supaya bayangno perang riyen niku satu-satunya peristiwa paling unik niku perang Ahzab ya. Iki normale tiyang Yahudi niku gedhe wong Nasrani. Wong Nasrani normale ge gedhe tiyang napa? Yahudi. Mergo wong Nasrani niku keyakinane Isa iku anake pangeran, Trinitas. Wong Yahudi meyakini Isa iku anak zina, kudune rak musuhan. Cara Nasrani sing nyalib Isa iku tiyang napa? Yahudi. Nah, tapi pangeran lagi ngersakno iku dengan sejarah seperti itu tahu koalisi musuhi sinten? Kanjeng Nabi. Sajane ya rontok aneh. Ya, terus niku satu-satunya peristiwa tiyang Yahudi, Nasrani, kafir Quraisy niku koalisi nglawan Kanjeng Nabi. Hizbun niku pasukan, kena Ahzab pira-pira napa? Pasukan. Mulane diarani surat napa? Ahzab. Min a'lal wadi. Saking dhuwur-dhuwure jurang wa asfalihi lan ngisor-ngisore jurang. Minal masyriqi saking sisi wetan wal maghribi lan sisi kulon. Nah, kenapa disebut al-wadi ku jurang ini? Wow, ketika Rasulullah tidak mampu secara zahir menghadapi mereka karena pasukannya ndak imbang. Ini yang masyhur teng tarikh niku koalisi kafir niku 12.000, Kanjeng Nabi namung 3.000. 3.000 mawon sebagian niku tiyang munafik, nggih sebagian tiyang napa? Munafik. Terus ada unsur dari Salman Al-Farisi, riyen kan mboten enten pesawat, ya mboten enten tank, mboten enten tembak, nggih. Anane iku kuda. Kuda kalian panah. Jadi bayangno nggih, anane napa? Kuda dengan panah. Terus Salman Al-Farisi usul, ya Rasulullah bikin khondak, bikin jurang, asumsinya atau apa spesifiknya itu kuda terbaik gak iso menculot, panah terjauh gak iso nglangkahi. Iso bayangno, kekuatan panah sing cara wong ijek nancep iku pirang meter misalnya taruh saja kok pinten sing kira-kira panah ditarik napa, ditarik kausen niku bahasa Jawa niku. Busurnya ditarik orang terkuat niku kan paling banter kan paling wonten 50 meter. 50 cek tedas. Cek loro. Gak jaret tok. Mboten wis ra loro Kang, cara kena wis gak. Apa nak 500 meter. Nak kuda terbaik menculote pirang meter? Pinten? Ada 20 meter? Ora ono tetep. Nah, pokoknya damel khondak niku dengan asumsi kuda terbaik gak kuat mencolot, panah tercepat wis ra iso nglangkai itu. Kalaupun nglangkai wis napa kekuatannya ndak melukai. Nah, makanya perang Ahzab disebut perang napa? Khandak. Khandak niku maknane parit. Terus problem kedua, lalu parit itu panjangnya berapa? Karena kalau misalnya paritnya sudah dalam, sudah memenuhi spesifik itu, kemudian musuh itu saking banyaknya
ngelangkai parit itu kan sama saja, no? Gitu, misalnya parit itu mau sini giwangan, kemudian musuh saking banyaknya muter terus ngelewati, no? Itu kan nggak solusi juga. Makanya berdebat. Adu dono jadi angel jadi pemimpin. Ketika berdebat, kata orang-orang munafik yang pura-pura mukmin, ya Muhammad, ya Rasulullah, kita di Madinah saja. Kalah yang Madinah, menang yang Madinah. Artinya nggak perlu keluar. Terus kata beberapa sahabat Ansor, ya Rasulullah, tradisi perang di mana-mana itu memapak musuh itu di luar, sehingga kalau kita menang yaitu yang kita inginkan, kalau kalah anak-anak kita sempat melarikan diri. Karena secara teori logikanya masuk akal yang keluar. Nabi ngikuti yang apa? Keluar. Sehingga perang Khandaq itu terjadi di luar kota apa? Madinah. Sekunane kuno, pendapat nak radinggo itu mutung. Itu sekunane kuno. Akhirnya orang-orang yang usul di Madinah itu apa? Mutung. Ini aku buat tentang tentara, buat tentang polisi, buat tentang kiai. Ngerti pendapat radinggo itu terus rontok mutung. Nak mutung jarene konsep bersama, sing mutung itu rapati tenanan. Jenenge apa? Mutung. Singkat cerita terus bagian itu jadi munafik betul. Mulanya itu memiliki disebut min a'lal wadi. Orang Islam posisi di Khandaq atau di jurang. Kemudian musuh itu ada di mana-mana, termasuk min a'lal wadi. Disebut min a'lal wadi wa asfali minal masyriq wal maghrib. Wa idzaqat lan nalika wis melenceng. Melenceng iku wis ora fokus apa alabsoru pira-pira peninggal. Malah tegese melenceng apa absor angkul lisein. Saking saben-saben perkara ila aduwiha muk fokus ning musuhe absor mingkuli janibin saking saben-saben sisi. Corong Jawa teleleken. Jadi perang wis ora kabar mikir konsep, mikir strategi, wis mesti kalah mok teleleken delok musuh. Saking yakin kalah ini. Wa balagot lan tumeka al qulubu pira-pira ati al hanajira ing pira-pira krongkongan. Nyawa wis kaya tok krongkongan. Jam'u hanjarah, dene hanajiru jam'e hanjarah. Wa ya te hanjarah iku muntahal hulqumi iku katoke utawa batas akhire gorokan. Gampangane nyawa wis kaya tenggorokan. Mergo min syiddatil khaufi saking banget wedine. Akhire wong Islam piyambak senajan to iman niku nggih akhire wa tadzunnuna lan nyangka sira kabeh billahi Allah adzununa ing boro-boro persangkaan sing kaya iya kaya ora. Maksude jare wong mukmin sing iman tenan ta ora pangeran nulungi kondisi kok ngene. Dadi sing mukmin, sing munafik semesti kalah iki. Ya, jadi urip wis biasa mamang bareng biasa kaya nyai wis suwi ora sugih-sugih tenan ta ora iso ngakhiri melarat apa leren alih napa profesi ya mulai mamang akhirnya duit masjid diinvestasekno kena amalillah kena multi level sesuai bangkrut semacam tapi iku ya ono sejarah wis ben wis pangeran sugih pokoke sampean yakin pangeran iku kondang Islam itu dipimpin kiai keliru ya melaku, dipimpin kiai bener ya melaku, dipimpin kiai gonta-ganti ya melaku. Teng TV sering ana berita ustad sodomi, ustad ngene-ngene. Wong ya ora terus gedeng Islam, ya nyalahno ustad iku. Ya ana Islam dibajak, ekstremis ya muni Islam, sekuler ya muni Islam, liberal ya muni Islam. Ya Islam ya baik-baik saja, ora ana masalah kan, biasa mawon. Iku ramene dunyo. Riyen Rasulullah niku rak sae-saene tiyang niku mawon disisipi tiyang munafik. Karena ndak ada cerita pendapat itu memuaskan semua napa pihak. Rasulullah rak kesayangane pangeran. Niku pun ndak bisa memuaskan semua orang. Sehingga orang yang kecewa ya jadi munafik. Pemene trimo kiai, trimo presiden, trimo Kapolri, trimo pangam, enggak bisa. Apapun konsepnya itu enggak bisa. Mesti ada yang setuju. Pendekatan ekstremis itu persuasif. Sing sitok gak harus tegas. Kalau gak tegas gak bisa membasmi seakar-akarnya. Sing jare persuasif. Nak tegas mereka dendam malah kacau negara. Sing sitok kalau gak tegas mereka ngelamak. Itu kan ra iso selesai. Akhirnya nyelesaino aku sing pimpinan nurut. Akhirnya sing pendapatnya gak tinggung. Nurut ya nurut mergo dipecat tapi terus balelo sithik. Balelo apa? Sithik-sithik. Masjid ge ngoten nasib kiai ge ngoten. Kalau nak di murid kuatah, di santri kata sing kiai ke kata. Wono kiai niku sowan kula, Gus, masjid itu ape nganakno zikir Ramadan. Dadi 24 jam full mulai bar subuh sampai sahur. Saking semangat ibadah Ramadan.
Terus ibadah ning dia muni takok. Ya teng masjid. Dadi masjidnya ben makmur, terbaik masjid makmur. Tas tak omongi. Lah apa ngarit ora ibadah. Apa dadi satpam mergawe iku gak ibadah. Apa nyupir angkot golek nafkah ibadah. Kiye kok goblok kira karuan aja muni ngono. Astagfirullah iki ora urusan iku, Gus. Ya urusane mergo ke takmir dadi ben keren, pas ke takmir masjid rame ngono. Berarti sing nama baiknya kan kowe. Nak pengiran ra butuh iku, pengiran kepingine seorang bapak golek nafkah. Anake kepingine sekolahan ya satpam teko, ora teko alasane itikaf. Kepingine pangeran ya bis sing tetep jalan, dadi wong sing nyetop iku ana bis aja kok mandek mergo itikaf ayo mending ngono. Kecewa lho. Wis bae ku piye dicape ra cukup. Padahal mek kula yo nyucup yo hormat, tapi tetep gremeng mergo idenya enggak keturutan. Ya kula yo ngerti rai-rai ngono yo biasa wae cara kula biasa. Tapi sesuai yo sadar den. Bareng ngajak wong ora gelem. Akhirnya sadar. Jebule ngandel jeneng nganggo sembang kula wis suwe wong luwih ngandel aku timbang kowe. Lah bento tapi ngandel kowe ya. Wong aliran sesat ta. Ya masjid itu anggere sono salat jamaah iku ya wis rame cara pangeran. Ora perlu rame banget. Nak rame banget terus bakal pentol leren, satpam leren, supir angkot leren. Iku jek sepele. Dokter leren. Wong ape lara. Ape lara ape berobat ra iso. Nak larane emergensi astagfirullah minamikum taqabbal ya karim. Ajane sumber leren maling leren, copet leren, iku ape nek iso ngumpul iku. Makanya ngaji iku ngambek wong alim kan, karena orang alim itu yang tahu duduk perkaranya agama. Seorang lagi yang tahu duduk perkaranya agama. Nabi itu kalau ngendikan itu sampai sahabat itu enggak bisa menampung. Kadang menyebut kebaikan satu majelis sampai 63. Sampai 70. Misalnya Nabi ngendikan al-imanu bid'un wasituna bid'ah. Iman itu ada 63. Terus nyebut terus. Pertama ngendikan a'la la ilaha illallah, tertinggi adalah kalimat tauhid. Wa adnaha imatatul adza anit thariq, terendah adalah menyingkirkan hal-hal yang mengganggu tiang apa? Mukmin atau mengganggu jalan. Terus ngendikan seperti itu. Sehingga pernah suatu saat Rasulullah itu ngaji di masjid. Rasulullah itu ngaji di masjid. Nabi kalau ngaji di masjid itu memang di teras, jadi terbuka. Terus ada pemuda santai dengan santainya nggo pacul, ngliwati Nabi ngaji diliwati. Nggo pacul, ya santai. Singkat cerita semua sahabat itu mencibiri. Celaka betul pemuda itu, ada Rasulullah ngaji tidak ikut tapi dia berlalu saja bawa cangkulnya. Kata Nabi, kamu jangan komentar demikian. Jika dia kerja menafkahi ibunya yang lemah atau anaknya yang lemah, dia juga ibadah dan itu juga sunnahku. Akhirnya sahabat mereka sadar. Jadi untuk meramaikan Islam itu tidak harus semuanya ngaji di masjid. Sing ape kerja ya ben kerja. Yang penting ora dadi germo, ora pengedar narkoba. Nah itu ora kerja kang, perusakan. Jadi sebetulnya orang tuh nggak bisa mengatakan kerja mau pengedar rekan narkoba itu ndak. Pengerusakan itu namanya. Tapi kayak adol pentol terus hal-hal yang halal itu namanya apa? Kerja. Dan kerja itu ibadah. Efek dari perikiran ulama yang seperti ini, akhirnya masjid daerah ulama itu sepi-sepi. Mergo ngomong ngono terus wong wae nang ngono ora perlu ning masjid. Lah iku kesimpulane sing salah. Kok terus kesimpulannya nang ngono ora perlu ning masjid bar saiki. Maksudnya orang ngono sing di aktivitas nggih monggo. Nek sing ada aktivitas timbang turu ning omah akhirnya ada ibadah di masjid atau ada turun di masjid. Nah akhirnya daerah-daerah tertentu yang akeh ulama mesti masjidnya sepi, tak jamin. Jajal gitu loh nih Rembang. Oh tambah sepi. Karena ulama cara berpikir, jauh kerja ya ibadah, ngernet ya ibadah, mulang ya ibadah. Akhirnya mau masjid itu mas terawih. Iku yang golek sing cepet. Tapi kunane kuno, Nabi sekalipun itu yang namanya orang yang mendengar tetap ada yang menolak. Konsep perang di luar kota itu kan secara teori militer itu rasional, bikin kontak ya rasional. Tapi orang yang berpendapat tadi ya Rasulullah kita di rumah saja itu ya gelo. Kayak tadi orang yang ingin memakmurkan masjid kemudian kan saya seperti itu ya gelo. Kalau pikiran saya suatu saat dia sadar, intinya sadar, terus sowan saya sadar. Karena ya muridnya ada murid beda angkatan ya, dia semi-semi teman sama saya. Tak omongin ini, cong kowe nak pancen seneng masjid tenan, masjid itu sudah jadi problem bagi umat. Misalnya gini, aja sampai kenapa orang nyupir angkot?
demi nakmirno masjid. Kenapa ora tugas satpam demi makmurno masjid? Berarti masjid ini menjadi problem penghalang dari sistem sosial ekonomi. Kowe seneng masjid darani problem. Kowe seneng masjid dianggap kambing hitam. Ya sudah, sholat jamaah saja, sholat jamaah di masjid. Terus yang nganggur-nganggur ya ke masjid. Tapi kalau yang sibuk ya monggo, asal itu halal ya ibadah. Ketika Nabi setiap aktivitas muslim asal halal itu apa? Ibadah. Makanya kita harus. Nah, tapi kan pendapat seperti ini itu kan kadang dibantah juga. Tapi ke Ramadan Gus tahun pisah, nosok njenengan ra setuju. Tak bukti kalau dia hadun nafsi tak tes. Ya wis aku setuju, syaratnya ketuane takmir ra kowe. Dadi masjid rame pas kowe ra ketua takmir. Isen dene karena dia ingin punya prestasi. Berarti sawang wow pas dene ketua takmir hadun nafsi enggak? Hadun nafsi pasti dia itu cari. Ya jajal pengajian sing gede-gede. Mergo pengurus takmire kepengin pas era dene tau pengajian geden. Pas gak pengurus takmir terus ana pengajian geden. Lha opo rame-rame bareng. Padahal orangnya sama. Nah itu ulama itu tukang ngomong seperti itu. Mungkin menyakitkan, tapi ulama itu terus ngomong seperti itu supaya agama ini dibawa berdasar ikhlas, bukan hadzun nafsi, bukan kepentingan pribadi. Tapi tentu ulama tetap ngomong iktikaf ya sunat baik, kerja ya baik, amal lainnya asal baik ya baik. Ngomong gitu terus. Tapi kan mangkel loh akhir ulama, karena bagi pengurus masjid baik itu pas Ramadan ya masjidnya rame. Bagi yayasan yatim piatu amal apik ya dikekno yayasan yatim piatu. Bagi KBIH, bagi travel amal apik ya umroh. Ya ora. Lha tenan kula raguyen. Mana mungkin travel umroh dalil kowe nek ada dhuwit luwih kekno cah yatim, kekno masjid, gak payu travel. Tapi dalile al umroh ilal umroh kafaratun lima bainahuma. Umroh itu yang mengkafaroi dosa. Jadi dan itu kersane Allah, orang macam-macam pikirannya kersane Allah dan baik-baik saja. Dunia diokal-akali ini ya baik-baik saja. Allah ya tenang aja tetap sugih. Cuma ulama harus ngomong seperti saya. Jadi karena keterbatasan manusia sehingga yayasan yatim piatu mesti ngomong seakan-akan ibadah terbaik yang nyumbang yatim piatu. Nanti yang di travel ibadah terbaik ya sowan Nabi umroh. Nanti sing jamaah thariqah ya ibadah terbaik itu thariqah. Semua dan itu semuanya baik gak masalah, kita ada. Tidak masalah. Tapi kalau memaksa orang lain harus seperti itu dan mengkerdilkan kebenaran hanya surahnya, gambarannya seperti itu, kita sebagai ulama harus melawan. Karena Nabi dawuh kebaikan itu sekian jumlahnya. Terus Nabi menyebut di satu majelis itu 60. Sampai yang diantara yang disebut itu nganti ana sing jorok. Wa fi buti ahadikum sedekah. Kowe ngeloni bojomu iku sedekah. Sampai sahabat takok, "Ya Rasulullah, masa urusan gitu ibadah?" Ayati ahaduna syahwatahu wa huwa alaihi ajrun. Masa urusan kelon itu ganjaran ibadah. Terus Nabi jawab, kata Nabi, "Faqih falawadu'a fi haramin akana alaihi wisrun." Kalau andikan dia meletakkan mental seksnya atau aktivitas seksnya di luar yang halal, apakah itu tidak dosa? Iya ya Rasulullah. Terus kata Nabi, "Wa kadzalika," begitulah kalau diletakkan di halal dia juga dapat apa paha. Terakhir Nabi ngendikan, "Takufu syarraka 'anin nas fa innaha shadaqatun minka 'ala nafsik." Jika kamu itikaf di masjid tidak bisa, adol pentol tidak bisa, jadi satpam tidak bisa, aktivitas sosial yang menguntungkan orang lain tidak bisa. Takufu syarraka 'anin nas. Yang penting kamu tidak berbuat buruk yang merugikan manusia. Sehingga sampai ada riwayat dari orang sufi, ibadahnya orang zaman akhir itu tidur. Karena anak tidur itu gak ganggu wong. Iya. Paling bojo tok sepeten. Tapi kan yo nyopet yo ora, zina yo ora, ndelok wong ayu yo ora. Nah, itu sampai Nabi terakhir nyebut. Dari sekian kebaikan tuh kalau enggak mungkin kata Nabi takufu syarraka 'anin nas fa innaha shadaqatun minka 'ala nafsik. Sementing kamu tidak melukai atau merugikan orang apa? Sehingga misalnya ulama kok ngerti ada orang tidur di rumah, wong apik, gak ganggu wong. Ana bajingan mati, wong apik, iso bajingan meneh. Nah, akhirnya masyhur orang krono bajingan mati, kiai tenan yo. Saya iki mayit niku, wong gak siap ni saya. Bajingan sih. Saya padahal ning atine kiai nek mati yo apik dong ora iso bajingan. Akhir dari bajingane yo wis mati. Lha sekarang ngakhiri bajingan apik ta elek? Apik. Berarti matine elek ta apik? Apik. Maksudnya kiai ku apik matine ora apik wonge. Lah wong gak trimo pikirane apik iku. Wonge. Lah kiai wis ndake wis pinter maksude. Apik nggih niki. Ngomong keberatan.
Ayo munafik. Ya saya kan wedi yo. Nggih apik. Lah itu ilmu. Jadi ngaji ilmu itu orang harus punya kesiapan pendapat meskipun tuh kita tidak siap. Wa wa'asa antakrahu syai'a wa huwa khairul lakum. Pendapat meskipun kamu kadang tidak cocok, bisa saja menurut Islam tuh ini lebih apa? Baik. Karena tadi kebaikan itu sekian bentuk. Bisa ulang kebaikan itu sekian apa? Bentuk. Nah, kalau suwon misalnya sampean pengurus takmir masjid, aku pengen masjid rame ya enggak apa-apa. Itu memang bidang kamu. Tapi pastikan hati kamu ingin ramai itu gak kepengen prestasi karena kamu sedang ketua takmir. Bener-bener ingin masjid ini ramai. Bukan ketuanya rakwel lah. Tapi problemnya di Indonesia, anak ketuanya rakwel kok ngomong ambisi. Orang ketua kok degeraan. Angel urip kumpul wong angel. Akhirnya zaman Nabi pun karena yang seperti ini terjadilah orang munafik. Yes, tapi ini sunnatullah mau apa? Di khilah-khilah sunnatullah. Kalau orang terkasihnya Allah saja gak bisa menghilangkan orang munafik, apalagi kita tambah tidak bisa. Dan itu bagus. Ada orang munafik itu bagus. Ngetes iman, apa? Seru, apa? Seru. Orang munafik itu mari dunia, apa? Seru. Wong itu ya kersane pangeran pun nang ngandel kula. Kabeh ning dunya kabeh kersane pangeran. Ana wong kafir, ana munafik kabeh kersane pangeran. Kita kok nglakoni syariate. Mohon singkat cerita, Nabi itu dikepung tertekan sekali. Itu sampai 26 hari. Sebagian riwayat mengatakan 1 bulan. Karena dibulatkan. Itu yang pasnya itu sampai 26 hari. Wa balaghatil qulubul hanajir. Itu orang-orang Islam pun sampai wa tadzunnuna billahi dzununa. Manane dzununa al-mukhtalifata kang selang-seling. Beda-beda. Manane bin nasri kadang yakin ditulung Allah, wal ya'si lan kadang wis putus asa. Jadi kadang ya umat iman, tetap Allah nulung, dinteni sesuk ora, tetap. Karena wis 2 minggu, ketoke ora ketok. Kaya wong latihan kiai, wis kuwesuwen melarat tak wis. Ketoke kudu alih profesi itu terus. Itu ya gak apa-apa, namanya manusia. Kados ning sahabat saja yang orang terbaik setelah Rasulullah, mereka wa tazunnuna billahi dzununa. Manane ayil mukhtalifata bin nasri wal ya'si. Kadang yakin ditulung pangeran, kadang wal ya'si putus asa ditulung pangeran. Mergo wis kacau, keadaan wis kacau bae. Hunalika ing dalam kono-kono panggonan ubtuliya den coba sapa al mukminuna pira-pira mukmin. Ukhtu biru tegese den coba sapa al mukminun, dites sapa al mukminun. Liyata bayana fa dadi jelas sapa al mukhlis wong sing ikhlas min ghairi sanging liyane mukhlis. Wa zulzilu lan den guncangna sapa al mukminun khurriku. Tegese diguncangna sapa al mukminun sijalan kelan guncangan saditan kang banget. Min syiddatil fazai saking bangete kaget. Dhewe omong sak omong wis ora tertib. Pikiran wis ora karu-karuan karena dikepung orang kafir dari berbagai sisi dan mereka semuanya niat membunuh. Repot loh Kang, dikepung niat membunuh. Nah Indonesia kan paling fanter sampean dikepung paling apa di penjara, itu lewat pengadilan. Saya dua jeda lah. Mboten dikepung wong kafir jan niatnya itu membunuh, rasa lewat pengadilan, rano pengacara, rano penjara Kang. Niatnya umum. Kowe siap dikepung wong sing niate jan bunuh. Setelah membunuh rano urusan. Ngriyen rano HAM, rano negara gak ada apa-apa. Sumpek Kang. Oh sumpek Kang. Mulane tiyang mukmin disebut hunalika btulial mu'minuna wa zulzilun apa? Zilzalan syadida. Akhirnya apa? Ketika dalam kegalauan seperti itu, kekacauan seperti itu, Allah cerita, wazkur idh yaqulul munafiqun. Wazkur lan ing sira Muhammad idh yaqulun nalikane ngucap sapa al munafiqun pira-pira munafik. Waladina lanu akeh fi qulubihim kang iku tetep ing dalem atine ladina maradun teloro. Mana lara uduk fa'tiqadin tegese lemah etikot. Ketika dalam keadaan tertekan seperti itu dan sebagian yang bersama Nabi itu tidak semuanya sahabat baik. Ada juga sebagian mereka yang sebenarnya tidak sahabat, mentalnya munafik. Mereka komentar apa? Ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Ma wa'ada ora jajanina ing kita sapa Allahu Allah wa rasuluhu lan utasane Allah bin nasri kelawan nulung ora janjeni iku illa ghururan kecuali muk bodoni tok batilan tegese batil. Walah nyatane jare Muhammad kekasih Allah ditulung, nyatane dikepung wong kafir pirang-pirang dina ya ora berkutik. Wes paling dibodoni. Coba Rasulullah kayak apa sakitnya? Sudah terkepung, sebagian orang yang bersamanya menuduh beliau bodoh. Wah itu berat sekali jadi Rasul. Tapi Nabi ya tenang mau nonton. Ya tidak mangkal sama orang munafik, ya enggak panik, ya santai. Masyhur itu hadis. Malah Nabi guyon.
Nabi dalam keadaan gitu cek guyon. Masyhur itu guyonnya Nabi. Jadi ketika bikin Khandaq dan orang sudah panik seperti itu, ada yang panik karena bawaan watak manusia ketika tertekan. Ini panik yang masih ditoleransi Allah. Seorang lagi ada panik karena bawaan apa? Manusia yang tadi orang mukmin tadi. Hanya watu dzununa billahi dzununa. Ada panik yang kemudian beri menjadikan alasan dia ragu kepada kebenaran Nabi. Mumpun nggih ngaji London di rumah lagi. Panik itu kan ada dua. Ada panik karena watak manusia. Misalnya dikepung orang kafir, semuanya ingin membunuh Anda. Terus Anda panik. Ndonga ta ora ya? Apa menisan ndonga husnul khotimah wae dadi sekaruan. Padahal harusnya kalau Anda seorang mukmin sejati, jangan kesusu ndonga husnul khotimah. Ini konteks perang, tetap kita ingin menang, mengangkat li'ilai kalimatillah. Jangan langsung mikir husnul khotimah, berarti Anda pecundang, kepengen nang mati terus melok-melok. Jadi kepengen memperjuangkan Islam kok nak mati seneng, padahal mati itu akhir dari segalanya, termasuk akhir dari perjuangan. Makanya Syekh Nawawi Banten berfatwa, orang minta mati saya itu tidak boleh, kata Imam Nawawi Banten. Alasannya dengan kamu mati berarti berakhir juga potensi Anda berjuang. Yang boleh adalah kamu ingin hidup atau mati diridhani Allah. Nanti soal pilihannya Allah itu kamu hidup ya biar li'ilai kalimatillah. Kalau mati sebagai bukti nyawa kita lillah, milik Allah. Tapi jangan fokus kepengen mati syahid benar. Berarti Anda kan tidak siap mengawal Islam dengan jasad kamu, dengan kemampuan kamu. Makanya cara Syekh Nawawi ra usah njuk ndonga mati napa syahid. Piye-piye mati syahid itu keceluk maktulal kafir, orang yang dibunuh. Bukan masalah dibunuhnya Kang, tapi masalah terus kowe ra iso mbela Islam. Paham ya? Jadi misalnya kados pas ngaji ngene kok digepung wong kafir. Barang kowe panik mesti kalah. Ya Allah, kula nyuwun husnul khotimah. Berarti kamu ndak ingin Islam itu menang. Paham sih kalau maksud? Ya ora usah donga, wis pokoke ya Allah, lakukan yang terbaik. Jika saya hidup untuk la ilaha kalimatillah ya saya hidup. Jika sebaiknya mati karena sudah tidak dibutuhkan Islam, ya, mati sakniki mawon keren, mumpung pas syahid. Ya bang mesti pas demenan, sudah gitu aja tuh. Tapi jangan pangeran ojo mbok ajari kon milih satu fokus, itu tidak baik. Enggak tuh gale ke anak papat melawarat. Terus donga Gusti kula dadi bapak ra ono gunane atok mati wae. Wong zaman urip ngel-ngel wong meneh mati. Ora usah donga ngono. Iso wae pas mlaratem wis finish. Dadi jumlah mlaratem wis entek ning Roh Mahfud itu. Sesuk wis kepala pas sampai finish malah kowe wis putus asa. Enggak boleh. Wis ora usah donga biasa wae. Ngerti-ngerti bojo minggal, anak minggal wis delok wae ora usah donga. Kok pinter ngertiin aku ora kena deloki kok mulai. Berarti bojomu pinter. Mulane wong aja emosi. Misale ke melarat, ra iso nafake bojomu mulai. Alhamdulillah Gusti bojo kula pinter. Wis ngerti kula ora deloki kok mulai. Ngerti kalau ora iso ngekeki mangan kok mulai. Kowe sing bangga di bojo pinter. Wong mung nganggo akale ora ngara emosi. Ojo kok malah ngamuk. Wes ngerti nak malar tanggal mulai. Lah misale melok kowe terus ramangan mati kabeh. Ya apik mulai. Nak mulai berarti bojomu pinter, wis ngerti nak melarat. Ditinggal mulai. Lah bojomu lah mulai aja nuruti nafsu. Mas, kula kepengin bantu jenengan gak bebani jenengan. Tak sementara aja mangan wong tuaku dhewe. Tolong Mas urus diri sendiri. Lu ada cerita ada seorang Habib Alim ditanya. Saya ini punya teman ketika saya kaya mereka sering ke saya ketika saya miskin enggak. Sebagian mereka Habib, sebagian mereka ulama. Biasa tapi ya ulama. Yang jelas kehendak Allah seperti itu baik. Itu kehendak Allah di seluruh dunia. Umumnya wong nak lagi mulya, jabat, suku marak, nak melarat gak marak. Iku apik. Lah kok apik piye? Beb itu kan gak setia. Kowe sugih didelok kancaku keren. Lah nek melarat go delok-delokan ki ora isin. Akhirnya alhamdulillah beb bener. Dadi wong apa-apa didelok mbek ilmu blok goblok aja kok delok iku nganggo nafsu. Misalnya Ruhin sugih di Alphard, kula dolan seneng. Ayo Gus ngopi. Ning di kafe sing larang. Rono neh cek sugih. Wis medun tapi Sinova. Ayo Gus ngopi, cek cukup lah. Barang wis rono melarat tukang bengkel buruhe wong cek pasti sentak. Siap gak didelok kancane? Ayo jawab. Enggak siap. Maslahate piye yo kancane delalah ditetir seneng dolan. Dadi melarat ra konangan. Kok malah gawe teori anyar. Bapak melarat ditinggal. Wong pangeran gawe sunah mesti yang terbaik.
Mbok yo iman sing mulane iman anut ulama, aja anut omongan yang bodho-bodho. Wong bodho ora iso mikir. Ngromong ngono. Omong di share ngono. Wong yo ngomongnya bareng padha. Saya sadonya kok dhewe padha. Sugih wis parani nak melarat ditinggal. Jadi kebodohan kita kan wis di-share, dimasalkan. Nah ulama ora ngarah terjebak. Allah di sunah niku malah apik. Mergo kowe nak didolani kanca pas sugih kan siap, iso nyugoi, iso hormat. Nak kowe melarat didolani kanca iku isin. Isin gak kowe tau sugih di Alphard di Innova. Bariku suatu saat kancane dolan wis bengkel cek buru wong. Siap kowe didolani kanca. Ayo jawab. Nak siap kelainan kowe. Ayo milih ndi ya. Makanya ilmu itu solusi ya. Mulane apik nek kanca melarat bakar ora usah dolani. Nek sake transfer iku aduh. Motor apik ora usah dolani, titip-titipno tanggane to. Apa yang dibikin mulane bojo pas kowe melarat bojomu mulai ku apik. Oh apik banget. Bojoku pinter, endi sing kena deloki dilakoni. Saiki aku ora kena deloki ya mulai. Ya SMS, alhamdulillah dek gue ngurangi beban gue, ya mas wis tak pikir. Coba gang sawulan ana surat rapak. Wis dinikmati ya, surat rapak ya. Piye dek karep piye mas ketok iki ora kuat di bojo aku wis pegatan. Ya ora masalah, sing penting kono sing njaluk kan keren. Jadi kan tak takoki pangeran. Aku ora seneng pegatan. Mriku sing nyuwun Gusti. Kan kowe ring-ringakno hisab napa? Terus bojomu takok, "Kenapa seneng pegatan?" Dapat kalar nafkah ngene-ngene. Ya, kan akhirnya padha bener ya. Tapi nak kowe ngawiti megat, kere pola. Kere napa? Pola. Kere di keputusan penting. Tolak kan keputusan penting. Nak pikiran takok, kere di keputusan. Di mana-mana orang kere itu tidak boleh punya keputusan. Mulane urip wis nikmati, pokoke kabeh kodok kodare Allah mesti apik. Kowe kudu yakin syarat iman ku ridho bi qadaillah khairihi wa syarrihi minallah. Pas bojo seneng ya kersane Allah, pas ngamuk ya kersane Allah. Anggap ae ngamuk pelecut. Ya timbang kowe seminar bayar 400.000 ketemu motivator supaya kowe kaya. Oh bojo ngamuk sudah ada motivasi, gak ora usah seminar. Ngamuki terus kerja keras. Mandi di motivator mbek bojo ngamuk. Oh mati bojo ngamuk. Lah lha apa ke seminar? Seminar melok motivator ulung dari mana? Jare sapa mandi ngamuk. Misalnya seminar psikiater psikologi, oh kowe di bojo ayu lagi seneng kowe adem dhewe gak ora usah nekani psikiater. Bojo wayu teko ke disewambut wayu sadem dhewe ora apa ketemu psikiater malah bayar bareng. Kok repot oh. Dadi bojo fungsine loro, nak ngamuk anggap ae motivator. Nak pas damai anggap ae psikiater. Nah, tapi kamu itu gak nampa kodok kodar. Problem orang Islam itu gak nampa kodok. Wanita yang punya watak seperti itu masih dianggap problem. Karena kamu hadzun nafsi. Kamu sebagai lelaki ngerasa Fir'aun, ngerasa orang besar. Diamuk tersinggung. Ngono bojone lagi ramah ngerayu, dikarep dhek ya mauannya apa? Dianggap ada keinginan terselubung. Paling ape njaluk dhuwit melane apian. Uteke elek. Melane urip ora barokah. Wis antekno wiridamu ora arep dadi wali. Wis ora ngarang. Kula nu ngerti kok sampean dadi wali ora. Kan ono daftare wali kan ono daftare. Kan ketara kok nggih wajahe ketara. Tapi yo ukuran zaman akhir wali kabeh. Asal wong mukmin yo wali. Nah iki wali sing piye? Seminimal wali nikah nek anak wedok wali. Nek anak wedok sing bangga kan berarti kowe wali. Enggak anak wedok ape kawin naipe takok ndi? Waline ndi? Waline bapake fasik lah yo. Wali. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa midada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa midada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa midada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa midada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa midada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa midada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa midada kalimati.